Shalom. Selamat Jumat Agung Madihita Saluhutna. Adorak sota mulai parminggota ima memperingati hari hama mati ini Tuhatta Yesus Kristus. Adong piga-piga si pasahaton nami. Na parjolo diulang nabadian non lansia amanami do inanami perlu didampingi kayanakon ala anggur na di bagian non ikut dibuka ala dikemas do. Na paduahon peleata tolu halian non na parjolo do paduahon ima kantong biasa na patuluhonan non tapasahat ma tujolo. Adorak sota mulai parminggo taon martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Marhite-hite goar ni debata ama. Uria Asi maroham dihami. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Ale Tuhan asi maroham dihami. Dohot goarni ton di porbadia na tumopal langit dohot tano. Ale Tuhan asi maroham dihami. Saimangan dosogot na dangoli jala butong. Ikon mamuji Jehova do akan na uso-uso di ibana. Say tarhilas doro hamuna saleleng nileleng na. Nunga dibahen Tuhan Jehova sada parningotan dihalongan akan nabinahenai pardenggan basa jala parasi rohado ibana. Martangiang mahita. Ale debata amanami di joho dohami sadarion. Laho mamestahon hasasahat ni ulaun na badia. Di bagasan nido tutu anak haholongan ni roham. Mangalehon tuhuriam pelean na imbaru sian padan si saleleng nileleng na. Loas mahami manjalo sian ulaun na badiai. Holong asini roha dohot hanguluan. Pinuji ma Kristus na mangulu sian saleleng nileleng na. Rodi saleleng nileleng na. Amin. Tapuji Tuhata marhite deta nomor 142 ayat sada rodi 2. Debataku muasa tung tadi kononmu ahu semadau-dau doa kahata ni anggukon sian hatuaku ale debataku say jauh-jauh doa arian alai dang mangalusiho jala borngin pedang jupang au hasonangan alai nabadia do anggoho marhabang sahon aka puji-pujian ni Israel marhaposan tuhodo aka opunami posdo roha nasida jadi di palua hodo nasida. Tuhodo nasida mangangguhi jadi malua manasida marhaposan tuhodo nasida jadi dang palulak alai gea nama iang goau dada colma haile soni halak jalak pardineo ni natorok.
Sude akan namat bedahau, mareke-reke liau, di panganggang do babana buhut mangupir-upir, tu Jehovah mamian di pasahat, asa di palua ibana, di pangulima mian ibana, ailo modorohana mida ibana. Hodo tongon nama nait au sian apuan, si papos rohakku, mangocop bagot ni dainang. Dung tubu au say hodo parsigat tungaku, sian butuhan ni dainang dope say hodo debataku. Unang madaw-daw ho sian ahu, ay dono nama parmaraan, ay soadong si partupak. Say dihaliangi aka horbo panguge do au, jala torop do aka jong gibosan mangalili au. Aka di panganggang bedo babana, do pakau, songon babiat panoro, jalan apa tumoromon, lurus do au songon aek, pasitik bedo sudi haliholikku ditanging, songon pantis nama lala do ate-ateku di dagasan dagiku, nerus do gogoku songon ganggar, jala do dilaku di langit-langit ni pamangaku, jala tu orbuk ni hamatean di papodom ho au, ay di haliang aka biang do au, luhut aka parjahat do mangonsoi au, diturai do tangaku do hototku. Habilangan au do sude holi-holiku, martilda bedo yang go nasida mida ahu. Dibagi nasida do aka ulosu, madabu todung do nasida taringo tu baju-bajuku. Alai say unang madaw-daw yang goho ali Jehovah parsigat tungaku. Hapogani ma mangurupi au, say palua ma hosakku sian podang, sian sisilon ni biang hosakku na tarpujung. Say palua ma au sian baba ni babiat, jala alusi au maradopon tanduk ni aka horbo jalang. Say jamita honokku maguar mutu aka hanggiku, jala puji aku maho di tonga-tonga ni huria, nama luhuti. Puji ma Jehovah, hamu ale aka nama kabiari ibana, sude pinopar ni Jakob, pasangapon ibana, jala sude pinapor ni Israel menghormati ibana, ay dang lea rohana, manang marpias-pias mida pardangolan ni nadangol, jala dang ditabuni hon bohina maradopon ibana, jala ditangi hondo angguk na itu ibana. Asa hodo haroroan ni puji-puji aku di tonga-tonga ni huria nariai. Gararokku ma aka baga-bagaku di jolo ni aka nama kabiari ibana. Say mangan do sogot aka nadangoli jala butongan. Ikon mamuji-muji Jehovah do aka na uso-uso di ibana. Say humica do rohamuna saleleng-lelengna. Ingoton ni isi niliat portibion mai. Gabi mulak mana sida tu Jehovah. Jala marsomba tu jolom, do sogot sude aka margani parbegu rapi tamat jaha. Hai Jehovah do na punah rajaon, jala panggonggom di aka parbegu. Mangan jala marsomba do sogot sude aka nagokum di tanah on. Marsinggang tu jolona do sogot sude aka na marsikor rodi na mate gasing. Se adong do pinopar ni marnisia, na mangoloi ibana, aka na manaringoti Tuhani, tu pinopar na sogot, rodo aka na sida sogot, majamitahon hati goranna, tu alak na, tubu muse, paboa ibana, pasuton. Amen. Gloria Patri taedehon sangap madiama. Porsiao di sadok portibion
rak madok mahita hata hapor siautai. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo nasu hatu dosan na tungo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di porbadia andorang so habubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus nama tetar pajal do ibana di haupinor silang jala ditanom dungi mulak mangolu diari patuluhon nama nae tu surgo lahundul di siamun ni debata Jehovah amanai pargogo nasu hatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohon namate au porsea di tondi porbadia jala adong sada uria nabadia uria tanpan Kristen akan nabadia doho di hasani dosa doho di hatai namandok mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate doho di hangoluan nasora suda. Amin. Kundul mahamu. Songon patujolo ni jamita manang epistel dihita di bagasan tikion nienet sian Heber 10 ayat 10 rodi ayat 25. Tabuka mabuku tanabadiai di padanai baru di halaman 304. Tapainguti hutma di bagasan rohat tabe. On mapadan si pajong jongokku tunasida dung salpu aka ari ini na Tuhani lehonokku ma aka patikku tu bagasan ate-ate nasida jala suratan hagogo ni haporseaon dung diurasi rohatta unang be disolsoli panggora ni rohai hita jala dung diburi dagikta dohot aek na yas momos mata tio pakirimon na tapar hatopoti ay haposan do na marbaga-baga hossa masih atoan mahita masih pajujuan tu haholongan doho tu aka ulaon na dinggan unang tatadikon parpunguat tahian songon na hinasomalhon ni nadeba tung masih paingotan mahita jala lamima nian ala lamjonok di idahamu arii imasahatna martua mana tu mangingon hata ni debata jala na upiopsa. Tabegema sadade pujian syakainata PWMI.
Maulia tema diaka ina PWMI. Tapuji matuhatta marhite deta nomor 140 ayat sada. Hodo Jesus marlinggoman napason ang tondiki ay manganon hahamion daging dahot budarmi tuna argos ditutudong roti dahot angguri ay marhite sianidro amar ningot kormi amin. Salom. Adorang so tu tangyang hamalimon. Ujama jo saotik buah-buah. Sadarion hari Jumat tanggal 2 April 2020 sada. Tapatu pada parningotan di hari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus. Jalanunga mardalan inak kiningan di bagasan basui siapu kulalu. Jala sonari mardalam di bagasan hatabatak. Hari Minggu tanggal 4 April 2020 sada patupaun ni huriat tado di garejaon 5 pesta haheheon di hamamonang itu Tuhan Yesus Kristus menalun hamatiani lahu makopita jala ukulalu masuk di bagasan bahasa Indonesia pukul 10 sada di Hatabatak. Tarengot tuaka nama dohoti, nama ngula di Pulau Tai, tajahabima di buletin. Atong tabasada maruhatta martang yang mahita. Disodohami oleh Tuhan pungu naung tinubus ni mudarmu. Dinaradiho ro gabe jolma manaon na bernit lauhu mokopami dangadong na boitar pasatami tuho ditikyon oleh Tuhan soholan hata hamule ateon puji-pujian hamuleaon hasangapon nak pehoboto hami nunga marsangap po nak pesohu pasangap pami ho lain nyojar ni siol ni rohanami marningot holomu naso adodoani nang pegok dosa pangalasiok kami marupoko songoni nang marupo dengan nami alai tongdo holong roham dihameli Tuhan dak tubuh dope hami nunga di pasikopo haluau dihami dinaradeho satu namate tar silang di hau pino silang asa sudi bakko dosa nami rap tar silang dohot ho jala tar tanoma bakko hasipilui goni do hauton nami rap dohot ho atom ajari mahami mamilangi salhutna ari-ari nami ale Tuhan togu mahami tujoloanon asa tong pingut tami sungguh dia habiberni ni partinaonanmu lahu mokok pami jolma perdosaon
Ajari hami tokto marningut sa luhut na hatam. Leon gugu di hami lao mangalo ela-ela ni sibolis do todina hodar. Nanang manugu hami daw siyan lomonirham. Do na mabay tu hami ragam ni akka pangujunan asa moru haporsan nami tu hole Tuhan. Jala unang beolo hami manglului gogo nasing asik siakko alay tung dilo sope masa tu hami perdangolan palos mahami marningot dakya sala anggo dalam tuaka nama kapor seho. Ali Tuhan marningot kami diak kadungan nami naung sotolak gugube ala niaka umur do sahid tuhoro nang tugu-tugu nami nasida nakpe di bagas nasida be nasida boy madohoti pertangan nami parsobaw nami tuho di bagas atikyon alay postdoro nami todim todi perbode ido manugunugu nasida mengajari nasida natok tongdo tutu orang roham di nasida nakpe sotarba nasida ro tu bagas napi narbadia mo alay Tuhan saya pergugoy ma sudi si sohokna na mangus na sida Tuhan di bagasan hasabaron. Jadok tong tiop ama nami ina nami naung gali pamatang nai unang luas anggoto dina gali lay tong marsio tuho. Luas matok tong tangami makkaul na sida Tuhan. Asa ahape namasa dingun na sida. Tok tong dihapor na sida holong niroham naso haduduani. Ali Tuhan nami jalibatan nami laos ajari hami manugu-nugu akay nakon nami Tuhan. Mangajari nasida sungod dia partinawananmu pardangolanmu lao humokop ng akay nakon nami. Asa nang nasida pe tunglao pe mangarat to daw siya kami Tuhan. Toktong nasida didongani to dim to di perbadiyai mangajari nasida toktong dang buy nasida tartaluhon aka ela-ela ni portibion urupi nasida diak kana marsikola mulai akay nakon nami namekmet satu na magudang urupi nasida lao pasidukon aka parsikol nasida mapangauliot waka guru mang dosen nasida pe jala tuturi nasida gabi jolma natok tong marhabiarat tuho jala hinorhonni dinamar siajar do dia kaya nakon nami nang dapuk ulau pe tok tong diul nasida di bagasa biar madar pokok unang do nasida Tuhan mangulaun akka nasuga biak nani ulaun yakka portibion lao pamora-mora dirina manang paburunang burang dirina ale loas ma akka nakon nami mangula tung mangula pe nasida di negara manang di swasta pe gabi jolma na bertanggung jawab nasitong mangula-ulon na jala narade tugu-tugun ni akadongan na ng atasan na pele Tuhan. Langsung nido di bagasa tiko Tuhan ng lupa hami mabuan akadongan nami sona ni dokmung akka biru-biru na siyan na asing pe tugu-tuguk kudo tubara ima inganan ni akka nama kapor seho nung apatarhu brek kami Tuhan sungguh dia panugulugommu dia karungan nami nama kigi kohiad dope alay gabi nasida gumugu mamari taon haluaw na syakoy parugoy nasida Tuhan asang unang mulat nasida tu hapor sa nasida na juli na makagigiko alay gabi pasangapok ko panguliaw ko alay Tuhan nami langsung nido nang dongan nami di negaraon na toktong dope say mangaruhay guarmo le Tuhan jama ma rohan ng to dinasida woto hami Tuhan danga dong naso tarpatupaho songon nang jinamam si Saulus na juli na gabi si Paulus na gabi parbarita na uli si ulaw sugon ni rohapian na mabunuh kasitoko songon nima patupa wakkarungan nami di negaraon
nama kasugoko nama murai hodot akahami nama kausiaho gabi siului ho Tuhan si habiari ho gabi marsangap po nang marhide pengalaman sia to katikinaro ayo woro hami molo hatamdo na gabi ojahni pangulon nami Dr. Waiso gok olo-polo do lasiroha negara nami on langsung nima Tuhan akapijab negara nami mulai sen amanah presiden wakil presiden rosudugi menteri rosudi aparat keamanan tentara pasada rona sida Tuhan rab mangulahun akaulan nabi di bagas tanggung jawab lau memikiri haperlu ni hasadaun ni bangso do negara nami on lau memikiri tua kahaulion do hading ganon ni salutna rakyat sian na met satu nama gudang dia ke pulau-pulau nama gambar Tuhan ala luas mahami sisa daroha lau membangun negara nahu tahami silau leham mudai sian akka penjajah nang leleng menjaga negara nami atau ngale Tuhan nami saya jari mahami nau tikos madek ho gabi Tuhan nami unang magabi pangalahon nami do hata nami gabi suhar dang mabay marsangap po alaga mabay marleaho paingot kami Tuhan asa rohami muna po ti suli ito ho ay ho to hami toktong dora di ho madjakon akka pardosa moloro mano po ti ito ho laos gabi go ulupuluk mahami mangutok ko sa liling ngulu nami ali Tuhan atau ngalay Tuhan songonipe akka acara na nayang ulon nami dope ulon na badia nang sipat Tuhan nami Tuhan tugu mahami marhite todumi asa sianna sarwa nami majjakuni songon nau kujalohami hama mati Yesus Kristus Tuhan nami langsung nima roh daging nami mate alai di hehe nai laus do ma persen nami hehe boy makka monakon akadongan naso makalomoko hiadape di negara nami on mulai mulai Tuhan langsung ajari hami mar asini roha tuakana jonok di labung nami na patut siurupan nami mulai mulai Tuhan nami langsung nima Tuhan dinalau pas hak pilihan nami petuho ajari mahami Tuhan mangaleoni sian nasaroha nami ay pos dora nami Tuhan mulu budak kami bahat laus bahat demu sepolohamu kolohamu dihami atong langsung nima talumo bihatam na naing pasaton ni naposom tutong-atongan ni huriamon pasada maroh pikir nami Tuhan asa unang menirpang tu siamun matu kabirang alai polimma rohanami tu mangyoko maka persaho dohot mangulahca di bagasang ulu nami pas masudi pangulani huriam naso para ginawan Tuhan asa marhiti-hiti marhaberat tuho hami mangulakol nami gawi marsangap maho jangan makon lastiroha do ulu-ulu marihami atau pinuji pinasa magwarmu marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marede mahita sian edita nomor 147 Narodo Jesus Pangoluan
iti maribak mahire-hire na dibagas joroi bula dua dan tulhas mataniari tuduluk Golgata diinganani ma Yesus pasahaton nguluna dohot tordina tuamai songon sahalak anak marpos niroha pasahaton nguluna tu pangaramotion ni amana songon sahalak buru nasonang pagkilalanda wujudi haul inana tu bagasan tangammu ma hupasahat todikku nunga ditarik na hulumi na tiuri gabi hulum saluhut na mertangiak kita di bagasa rohat tabi Marede hita siya buku edeta nomor 272. Sai sorhot tu silang ni Jesus ingat aku mualah mabar di sini imainu aku silang mi Tuhan Pai masogor sahatan iemdeng Amin. Martangiak kita Ale Tuhan debata na husobahami di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus puji-pujian dohot mauliate di sobahon rohanami tu adupan di sialah holong na di papatar ho dia parngeluon nami tapi taruli hami dihanguluan si saliling nililing na marhite nauluh Tuhan tersilang holan humokop pani jolma perdosa mauliate disiala dinggan di basam ido na huingot tami ale Tuhan di hari parningotanon asa marhite ale debata lamu girgir hami mamuji pasangapon guarmo jala taruli
pakirimun na mangulu hami. Inalaw manghiutok ko. Ali Tuhan, tikiyo na yung bigyo nami hatami. Asa jumulo rasi roha ng pikiran nami. Samian hatami dingulo nami. Nalapakaw nami memuji pasangapon warmo. Atong ale de batang. Pakulingi mahami marhiti hatam doho todim. Enungar ade hami manangiosa. Jalo matangyang nami. Di bagasan gowar ni anakmu Tuhan Yesus. Amin. Shalom Bapak Ibu. Horas ma dihita saluhutna. Atani debatan agama biturpuk jamita. Yari parnengotan dihama mate ni Tuhan Yesus Kristus. Ima natar surat sian buku nabadia. Yohanes bidusa pulusia ayat 20 saharudi ayat 30 songonon maridok hujaha di bagas gowarni Tuhatta Yesus Kristus. Jadi dung di boto Yesus naung marujung salhutna. Asa jupang natasurati nin nama mau asau. Jadi adong madisi isian ni tuak na asom. Jadi dibutongi nasida ma limut tu bagasan tuak na asomi. Dipalohot mai tu sada tolong. Laho manurdukon tu pamanganna. Jadi dung di jalu Yesus na asomi nin nama nunga marujung dungi di pauduk mauluna pasahat totodina ido sahatna. Diamu amanami na namin na hinaulongan tema turpuk jamita dihita tikyon imahata ni Tuhan Yesus na mandok nunga marujung. Ngolong dihata junani didok tetelestai. Di bahasa Indonesia didok sudah selesai. Ahadonani maksud ni Tuhan Yesus nunga marujung di son. Sudah selesai. Iman nong nalao si pangusor sorota di bagasan roha ng pikirata. Dihamu ruas ni Tuhan. Pola do dipersilak ke Tuhan Yesus. Holan humokop akadusa ni jolma manusia naksongoni hita. Alana molo tajaha di kuna badia na perjulu sehali madabu tu pardosaon imasi Adam dohot si Hawa. Nasidama na perjulu madabu tu dosa. Jala dukoni saluhut jolma manusia merdosa. Jala adong do tiruan naso si hutonon nian di pangalahon ni si Adam dohot si Hawa. Ahamay dung dibuat si Hawa perbuai dilehom matu si Adam dipangas si Adam. Baru Roma debata di
dia doho gadam alam bertebuni nasida dukoni muse disukku debatan naung di pangakodo perbue nahu warai ninna debata ahamalus nisiadam buru-buru nanileho mido mangaleho tua ugabi hupangan rode bata manukus si hawa ati hawa wasa di baik kosong nih halus ni si hawa ulo kido namang ela-elau ninna si hawa jala ditiki nama bayan ulau nabadia Tuhan Yesus doa kasih seanna di dok Tuhan Yesus sada siap kamu nanang majehi honau ninna sude akasi seani madok dangau ya Tuhan do si Judas memandok somoni do dangau ya le Tuhan dangadong na jujur mengakui hasalaan dangadong na ulo mengakui pangalahon nabi ima tirun na so si hutonon di pangalahon ni si Adam nang piga-piga kasisian ni Tuhan ni surah jujur na sida mengakui mungkin tak somoni hukum nasahat tu na sida alani pardosa taima uban na pola tersilang Tuhan Yesus alani akka dosa taima uban na pola di tahun ni mana na porsuk mulo tapayu-tiyu tamanginang mulai sian borngin na parjulu sa tu na paupaton tajahon dia kamalampasyon na taikuton masay persuk do diahat Tuhan Yesus radang adong jolma namanaon parniahapa si songoni hatsikna dangalani hasalaan na ikon na polay mana manaon sa luhut naing olan alani humukop dosa ni hita hajol mau lana di dok apostol Paulus do di surat Roma bidutulu ayat 10 dangadong natigor sahalak pedangadong ninna hatani debata nunga sude jol may mardosa jala di hukupi dosa dungi didok apostol Paulus muse di Efesus 2 ayat 2 holan alani asini roani debatado itaw ben na malua sian pardosaon dang alani lenggan basa manang alani haburjuan ni hita colma ima nataingot yari parningotan di hamamati ni Tuhan Yesus benda disuruh debata anak na nasasadai ido na ni surat ni si Yohanes 3 ayat 10 ay songonon do holong ni debata mida ola do dileon anak na nasasadai jadi dia mua manami na hinaulongan holan alani asini rohani debatado uben na malua hita sian pardosaon marhite na tarsilang Tuhan ta Yesus humakap hita colma pardosa samalua hita sian pardosaon mangulu hita dingulu si salileng nilileng jala dina tersilangi Tuhan Yesus ada orang soi pasah hati mana
Hosana tu debata. Imana ni dok lenak kaning. Sudah selesai atau tetelestai bahasa. Nunga marujung. Na perjolo labatan na diamu amanami na namin na ulongan. Nunga marujung masuk na di si. Nunga sudah sempurna semua yang dikerjakan oleh Tuhan. Mulai dari awal sampai akhir sempurna. Dia tidak berdosa sedikit pun. Ima lapatan na perjulut hatanin marujung nunga marujung. Jalan apa duahon di dok lapatan na sude akan aniulahon ni Tuhan Yesus sesuai tu sakat ni debata. Sesuai tu nani rencanahon ni debata. Tanga dong nang nalipe nang gopala sauto. Mulai siandas di baga-bagahon naeng gabe-gabean si Maria sahat tuna tersilang Tuhan Yesus. Sesuai itu rencana manang tu sakka ni debata. Nang pe pardalanani masai maul didalani Tuhan Yesus. Di bortiad do pe mana nunga dilele-lele. Tabayak kung maya manginang. Tu pe mana di barani pinahan. Kadang arok kita na tubuh ya di barani pinahan deh. Apalagi di zaman laingon nga tu di kasur na tubel. Di kamar na marase. Tabu mati. Napatuluhon labatan ni tetelestai manang lunga marujung nakaning. Sudah lunas. Na lunas amang inang. Nunga digarar Tuhan Yesus sudah akadusa dah hajahatot tai dina tersilang imana dihau pinur silangi. Lunas semua dosa kita. Ibarat ni mulu mengijap pangumang inang mengijap pepeng tubeng dangi ay biasa doon maingon mulak ka na pegawai negeri masih sekolah eskana kan asa boy mula eskanay adong masurat lunas yan beng hutang saudara sudah lunas jala di stempel doy lunas so nido molo lawang mangat tu restoran dang buy mulak kamu jo dia soi bayar kamu harga ni si panganoni dung dibayar pede si lunas na baru mulak malapatan namang inang ala ni balgari dosata ala ni godang ni dosata ikko na dok kalak na olo mate manggatihon hadiriot ta ima Tuhan Yesus jala dihamatayan nai mampu manggarar utang dosa ni saluhut jolma manusia utang dosa ni saluhut portibion jala mulu merdosa pehamung dung porsea tu de batang mampu dope mudarni Tuhani manesai hidup bena dung porsea hita tu Tuhan Yesus terbuka dope kemungkinan merdosa hita kan Roma hita manuputi dosatta di sesa Tuhani madosatta marhite mudarna nabadiai olah sada dosa na subui di sesa Tuhan Yesus molo mardosa hita tutodi porbadia alai molo mardosa tu Tuhan Yesus dope hita na mampu dope na tuk dope mudernai manesa ita sampai tu ujung ni ngulut ta asal maita olo manopoti akka dosa alai mulu mardosa mudung mulak kamu si bagas coro di bata mardosa hamu sugut manang haduan alai dang roh hamu manopoti dosa hot madosa munai
Alai mo lorodo hamu manaboti dosa muna tu debata. Isesa dupe dosa muna. Jadi ya manginang dina tersilang Tuhan Yesus disesa dosata. Tiruan na denggan nabi ni Tuhan Yesus asa marsisesaan dosa kita. Amin. Ima tiruan na denggan nalau si hula honota. Asa marsisesa dosa kita margame hita doho dirita hita do akadongatta. Asa marsangap debata dang marisuang Tuhan Yesus tersilang. Dang marisuang mudarna durus di dolok Golgata. Tarida ma pabahenan ni mana di ngulutta, di hadiriotta, di keluargata, di huriana, molo mardame, jalaolo ita marsisesa dosa, ala nanunga di pajolo Tuhan Yesus, ulaoni tu dirita. Ima tiruan na denggan nalau si tonota manginang jalai ngototta do nanidok ni Tuhan Yesus mulo pehita nunga disesa dosata ikon ayotta do songon nania ini Tuhan Yesus paling sedikit manang na diburai halak kita, manang na direhere halak kita, dicaki kita. Ala na idok Tuhan Yesus dui di Yohanes 15 ayat 20 idok dui paling tidak sada sisean sarupa tu guruna molo guruna ikon manaon haporsuhon sisian na pekon bang yutos songonido hidup benar hidup Tuhan Yesus di Lukas ayat 27 molo na ngutonom mau ikon porsanommu masilang mi tang silang ni Tuhan Yesus beta porsan silang tado porsanota may siganup pare alay pos maroham ninna Tuhani na urupak udoho mamorsan silangmi alani dihamu amanami na namin na hinahulungan nunga dibayar di bata utang dosa talunas di hau pinor silangi nunga taruli hita yang uluan saliling-liling na salilek kita mangulu di pertibion taulahumma songon na pinatikon na tadaholong ni rohatta tude bata. Amen. Mauliate di hungali de bata di salahatam ng pinatol hasmo di tonga-tonga nami. Pos dorohan nami to dimito tong marjamitay di bagasan rohanang pikiran nami. Jahatamima na manugu-nugu kami. Di dalan namin naladit ng di dalan namin nahulom. Asaw nang taktuk-tuk kami jalaw ng kartingga kami Tuhan madalani paranguluan namin. Os dorohan namin natotong donganam mo kami. Jalo matang yang namin di bagasan guwar niya na Tuhan Yesus pangulo kami. Amen. Tabigema edde ni anak kota kasikola minggu secara virtual.
bagasan hasrepon ni roha di bagasat tordini debata ulaw taulaw nabadia di fikyon hamu akan natutuburju pauba rohamu sian nasa dosa muna jalanasa masih haholonga dosa luhut halak huhut marsakap marparangehon ngulu nai baru mangihut pati ni debata jala merdala di dalanna nabadiai siatikion romahamu mardongan haporsiaon majalo perpadanan nabadiaon lau mangapuli rohamuna marsinggang mahamu uhut manopoti dosa muna mardongan haserepon ni roha tu debata pergugu naso hatudusan ru mahita debata pergugu naso hatudusan amani Tuhan nami Yesus Kristus sitopa nasana adong penguhum dinasa manusia marsak dorohanami manopoti akadosa dohot hajahaton nahulahami marhite-hite pikiran hata nakpabahinan nami pe mangaloho ale debata jala raja nami natarsolsoli bagi dohami dinasa pangalosyon nami jala tungduk huhut marsak rohanami marningot akai asi maroham dihami asi maroham dihami alea manami para si roha na sumurong alani anakmu Yesus Kristus
Say sesama dosa nami nauksalpui, urupi mahami toktong mangula-ulaomu, dohot mangihuton lomo ni roham, mardongan parangin ay baru, lao pasangap dohot pati bulho goarmo, ala ni Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali di bata pergugo na suhatu dosan, ama nami na di banua gijang, ala ni gudang ni asi ni roha, di perbaga-baga hodo hasesan ni dosa tu saluhut halak, narotu ho mardongan hamubaon ni roha, dohot haporsyaon na sitong, asi maroham dihami, sesama dosa nami, jala palua mahami sia sude dosa nami, say pahot jala pergugui mahamion di bagasa sude ulaon na saliling nililing na marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami hurian ni debata. Sa sitong na tamado hami toktong madok mauliate di sude nganat tuho ali Tuhan ama na badia debata pergugo na suhatudusan debata nami saliling nililing na alani rap dohot akka suru-suruan dohot saluhut par di surgo hupasangap jala hupati bulhami maguarmo na marmuliay jala toktong mamuji ho madok nabadia doho Tuhan debata ni nasa parangan go do banua gijang doho tano on hamuliaomu hasangapom madiho ale Tuhan naso halopuan. Amin. Ale Tuhan para siroha dang na hum rohanami tumejamon ang gotong makirim di hati goran nami sendiri. Daholan ala ni gudang niasi ni roham sabingdo. Dang natamahami sian majo putih nama pirsik-pirsik di toru ni mejam. Alai hodo ale Tuhan nami toktong marasi roha. Ala niurupi di bagasa kami ale Tuhan para siroha asagabe partohap hami di parningotanon ima parningota di anakmu Yesus Kristus asa terbaik kami majalong ulu na sudenggani asalam sumak kami tu ibana jala terbaik kami mian saliling-ililing na di bagasan ibana jalaibana di bagasak kami. Amin. Ale debata pergugo na suhatudusan ama namin na di banua gijang tung ala ni gudang ni asi ni rohamdo ubay na dilehok ko anakmu na sasadai ima Yesus Kristus namate tarpajallahu matubus hami ay sahali do di pelehon imana dirina dihau parsilangi kabisa da pelean dohot parsopaon na sundinggan jalan natuk manesa dusa ni sadok pangisi ni portibion nunga di pahot ibanay jala di bagasan barita na ulipe disuru dohami mga reduti ulaon na badiaon gabi parningotan nahot di hamamatena na badiai
tangihon mahami ali amanami para siroha upang iduhami mardongan hasirepon tuho sayurupi mahami na majalo roti dohot angguron kobar tuaturan ni anakmu Yesus Kristus si Pangulo hami di bagasan parningutan di natinaon na dohot di hamamatenan asa dohot hami parstohat di daging dohot mudar na nabadiay ay diborngini wujud tarjay he imana dibuat ma roti didok ma mauliate di ponggoli ma jala di parlehon tuak kasisian na huhut didok jalo jala pangakamu mai dagikku doon nanilehon humokop hamu ulahamu mai bahen perningotan diau langsungoni dungsun na sida mangan dibuat mapanginumani didok mamauliante dilehon matu na sida huhut madok sude mahamu manginum sianon ay mudar parpadanan na barui doon nause humokop hamu dohot halak na torop bahen hasesan ni dosa ulahamu ma songoni bahen parningotan diaw ganob dinum hamu mai amen dihamu amanami na namin asa martangia kita di bagasan rohatta at orang somajalo roti dohot anggur pinagi do masalhut na ita rim jongjong. Jadi dihamu manami na nami rope hami madapotok kamu pasahaton roti doho anggur na lao si numodo si panganota jala dung sudi behita dapotan baru pe kujahaw kami ayat pajahaon dungi rak mangaton baru kujaha baru rak mangino pita.
mahkota daripada kepalanya, dicaci, dicemooh, diteriakan kematiannya. Oh lebih ya lurusan jalan penderitaan, Yesus Kristus Mesias menanggungnya. Dia lakukan karena kasih-Nya pada kita semua. Por la via dolorosa menuju ke Kalvari. Por la via dolorosa saat di Yerusalem, seorang tak berdosa disalibkan, disiksa, akhirnya dihukum mati di atas Kalvari. Oh lebih ya dolorosa jalan penderitaan, Yesus Kristus Mesias menanggungnya. Dia lakukan karena kasih-Nya pada kita semua. Por la via dolorosa menuju ke Kalvari. Darahnya menyucikan dosa manusia, dibayar oleh seorang dari Yerusalem. Por la via dolorosa jalan penderitaan, Yesus Kristus Mesias menanggungnya. Daging ni Tuhan Yesus Kristus na nilehon humoko pamu. Imamangaramuti daging lohot to di muna sa ro di hanguluan na saliling nileng na jalo jala pangan hamu maon. Bahin parningotan di Kristus nang mati humoko pamu. Gabi bokal nito di muna may marhite-hite hapor siyaon dohot hamuliateon. Amen tangakam ma. Mudar ni Tuhan Yesus Kristus na lurus sumoko pamu. Imamangaramuti daging dohoto di muna sa aro di hangaluan na saliling-liling na. Inupamu mau mardongan mauliate. Bahan parningotan di mudar ni Kristus nang lurus humoko pamu. Inupamu ma. Rakmajaha mahita ditangiang alia manami rakmaita madok. Alia manami na di Banua Kicang, saya pinurba dia magwar, saya roh maharajaon, saya saut molom ni roham di Bantongon songon di Banua Kicang. Lehon matuhami saya rono haluan siapari, si samadusa nami songon panesa nami, idusan idongan na mardusa Tuhan. Unak kami tugihon ti pangunjunan, palua mahamis yan pangago, ay uda punarajaon.
uduti pajahota rakmajaha mahita. Ale Tuhan amanami na di banua gijang, narodo hami akan aposom mardongan hasirepon mangido tuho. Asari jalo ho di bagasan dinggan ni basam, dohot asini roham, pilihan puji-pujian dohot hamuleteon namio, mardongan haturun roha. Welek-elek hami ho, alani ulaon dohot hamamate ni anakmu Yesus Kristus. Dohot marhite-hite haporseaon di mudarnai, asa di leon ho tuhami, dohot tuhuriam, hasesani dusa rudi sude pasu-pasu narosian si taonon mi. Upasat hami do nuain dison diri nami tuho. Ale Tuhan, imadaging dohot tordinami, gabi pilihan natama, nabadia jalan na mamulu diho, mardongan hasirepon, hubangi dohami tuho, asa gohamu sudi hami na daruli di parpadanan na badiaon, dohot asini roham, dohot pasuk-pasum na siyan gijangi, nang peso tau hami siyan mamilehon manangaha tuho, ala ni gudang ni dosa nami, say huilek-elek hami doho, majakon panguloyon nami, duhut ulaon nami na tamaon, seunang beingot ak kapabahayanan nami, alay sa madusa nami sudi, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, marhite-hite imana, jalarap dohot imana, di bagasan hasadaon ni tod di porbadia, sude hasanga pon dohot hamuliaon madiho, ale amanami, pargugu na suatu dusan, rudi saliling nililing na. Amin. Asanga pon madidebata di gicang, dame maditanoon, yakajol mahalamuani, pupuji hami ho, pupatibul hami ho, usob hami ho, maldok maulihati hami tu ho, ala ni hasangapon mo na marmuliai, ale Tuhan debata, Raja na di surgo, debata ama, pargugu na sohatu dusani, ale Tuhan Yesus Kristus, anak sasada ni amai, ale Tuhan debata, biru-biru ni debata, anak ni amai, na mamursan dusa ni portibion, asi maroham dihamin, ho na mamursan dusa ni portibion, jalo matang yang nami, ho na hudul di siamu ni amai, asi maroham dihamin, ay holan hodo na badia, sasadahodo Tuhan, sasadahodo Kristus, rapon ton di porbadia, nasun tibul situtu, di bagasan hamuliaon ni debata amai, amen, hudul mahamum, tapasahat mapedata, mared dehita. Silang di Tuhan
saya pasu-pasu Tuhan. Sai pasu-pasu Tuhan nang ginelehon tu jolo asa dibagi huria lau pasang apon hotop Didok Tuhan ta Yesus ingot hamu ma hatanau hudokot tuhamu dang nau balga anak somang sian idukna molo diburu nasida au buron na do hamu molo dirado tinasida hatakku rado tanna manang hatamuna amin tapuji debata. Tapuji debata tai dohodana Jesusi nonton di berbahagia merasana pun sesudah. Mulak mahamutu parang nguluan muna holan mga sahon hata ni debata jalo hamuma pasu-pasuna saya di pasu-pasu jala di damuti Tuhan debata mahamu di pasodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jalasi marohana midahamu di dopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasawrohon damena tutor di munabe amin. Amin, amin, amin. Betul mahamu martangya kita di bagas sarat tabe
Agate. Dia
Dambe mabinara misi mangaluga mosoluki ai Tuhan ngaki ai tunggoda bensuki lau mangaroluki sai dau doi sai dau doi sianlah bukti hal pemarno jono sojo tunabu nasora nasora dong beda pohon susah Tudos tu sinang perjalanan lawan dan si badana lonong doa so halunya galubangi tu dia porusaki Yesus di togu-togu hati di dalam sama oli ibarukino hasusah tung Yesus ha porusaki